A orillas del aire, mares corados sobre el pinar. Hola, soy Cristina Fernández y los queremos invitar junto con Washington a esta celebración de un nuevo año de la aldea sonora. Es el sábado 5 de mayo en Sala Citarrosa a la hora 20. Allí estaremos compartiendo con el querido Pablo y con músicos también entrañables, músicos uruguayos, argentinos y brasileños, en una comunión con ustedes, porque todos somos de la misma aldea. Los esperamos. Torrera lo guardarías, cuidas la marinería, mas no cuidas mis amores.